Juah-juah menjaka lapihin simbadia kan 5 Musa 32. Dengkohken mo ali langit, sekel mo aku mengerana ali tanohen. Pecingir mo penggelmu, katerape susur mo pendaku tos bagai udan. Dekat ranangku menunggap bagai lembun, bagai udan rintik-rintik ibabo dukut-dukut dekat udan darede ibabo suan-suanan. Kupoji mo gerar Jahoba sukutkon mo kehajian debatanta. Jahoba perheji ngo pengampinimu sepengo sinibahanna janan teger ngo karina dalanna. Setia ngo debatan dene odalot akal-akal bana. Selo ngo yulakan janah benar. Tapi hukum kene imo bangsa siso setia. Jana oda ne patut bagi bangsana bangsa sidum kejahatan dekat dosa. Bagi mo kene marmala kini mende Jahoba ale kene kalak moto jana si sumroka. Otang iya ngo bapandene si mengenampa kene si makin kene gabi sada bangsa. Enget mo siarnia dateken mo zaman cundut si kalak kusoken mo taba pertuamu asai begahkan kalaki ibamu. Tikani bagikan sin tembul kalohon iditano. Gena bangsa itentukan ladangna dekat debata si kira berkuasa. Tapi hukum pemparan si Jakoben ibili Jahoba ka gabe milikna sendiri idapat ngokalaki sidang merdardap-ardap ibekas melongo irambah lunglang. Nayon dingi jana ipehedu-hedu mokalaki karina jana dedah bagai milikna. Tos bagi keliki mengajar anak nang kabang menjamutkan sa ipas kabang na kerbang. Jana mencukungsa mi babo kabangna bagi di mo Jahoba sendiri mengulukan bangsana o dalot debata sileban mendenganisa. Ibakin ngo kalaki mengerajai deleng-deleng ipan kalaki ngo hasil jumana jana menum tenggoli rambah ideleng batu nai. Dapatan mina ngo kalaki ibas kayu jaitun nai si turah itano si merbatui. Lembu dekat kambing biri-biri kalaki menghasilkan buwe susu pinakan kalaki ngo si merendal na tuhu. Pagi bak layang gur kalaki si menende na tuhu. Gabe kaya mo bangsa Jahoba tapi dak mengalo gomok-gomok mo kalaki besur pangan. Nai tadingin kalaki mo debatasi itu mempasa jana menulak si mergogo si perku si peluahkan sa. Isembah kalaki mo debata si deban gabe cemburu mo Jahoba kumerna kejahatan ide senggat mo lagana. Ipilikan kalaki mo pelen tabatan di jahat siso debata taba debata si deban siso tinandana. Debata si deban sirim baru siso ikabiari empungna. Iya tong ikalaki ne poda si mergogo si peluahkan sa ilupakan kalaki ngo debata si mereken kegeluhan na. Mengidahi gabi melaga mo Jahoba jana menulak duka-dukaan nanina mo. O dawe nenge aku mengerupi kalaki asa kuidah bakune ujung sudah kalaki. Karena pihir ngo ukur bangsa janah bana oda setia. Cemburu ngo aku ibakin kalaki midah siso debata janah melaga midah gana-gananna. Naiku bakin mo umatku cemburu midah siso bangsa janah melaga midah bangsa lengah. Nggar-nggar ngo lagangku bagi api si mengelekup sohmi dunia kalak si mate. Ilekup api ingo tano dekat karina hasilna dekat deleng-deleng sohmi urat-uratna. Dak pupungo ku pemasa olpak bak marak ku tembakan mota bakalaki panahku karina. Mermaten mo kalaki kumerna pane dekat kelehen dekat kumerna sakit entengam kalohon. Ku beli mo kalaki ijerngam binatang sini rambah dekat ipagut nipe si merbisa. Geraha merembahkan kematian igenap dalan bejogitan sempa baijal masilot i rumah. Kalak si mata daging dekat si merbaju bajar ipengeripaskan bang anak mbara dekat kalak si enggo tua-tua. Naing ngo kalaki karina kutumpatkan asa ulang lot ne kalaki mahan engeten. Tapi oda lo mateng kumusuh Israel gabe gegah. Asa ulang kalaki salah sangka jana mendokkan enggoy talukon kalaki umatku. Kupaken aku ngo memakinsa. Sada bangsa si selot pertimbangan ngo hukum Israel o dalot pengentusin baik kalaki
Hukum bijak kim nemukan kalaki, tentu ia rusi kalaki janah memikirkan ujung sudah kalaki. Bakune mondoro sarakala menjalang 1000 kalak, janah 2 kalak, memaing perus 10.000 kalak. Nggoy dia akan jahoba debatana kalaki. Nggoy tadingkan debata si mergegoi kalaki. Ibotoh musuh Israel ngo hukum perculendungan kalaki. Oda bagi debata perculendungan Israel. Karena jahat ngo kalaki, tos bagi Sodom dekat Gomora, bagi batang anggur pagit janah merbisa buahna. Lai anggur kalaki mo racun ni pemerbisa. Ienge Jehovah ngo ulah-ulah musuh umatna, jana ihukum ngo kalaki tupung katikana. Jehovah ngo mamalas dekat menghukum kalaki, oda dekah nenge ripas mo kalaki, dor moroh katika persudahana. Paluan Jehovah mo umatna jana mermasi ate taba na posona, malaidah kesa kalaki oda merdaya jana enggo keri gugohna, naik kusokan Jehovah mo taba umatna. Enggo idike debata si deban si mergogo sini nyasangken dene, ipangani kalaki ngo pesoh-pesoh sini peleken dene, deket mengenum lay anggur sini peleken dene, dokan mo kalaki roh mengurupi kene, baing mo kalaki percilendungan dene. Tengan mo sadaku ngo kesa debata, oda lot lain kan aku debata, aku ngo memunuh dekat pegeluhkan, mengugahi dekat pejuahkan. Malah mengulah aku sadakala podan dorok mengalo, merkiti aku sendiri debata singgeluh kupek keke tanganku midates janah mersumpah. Ku garut melaha-laha pedangku janah pedalankan hukumku, ku balas baik karina alongku janah ku hukum karina si mergogo ate baku. Merlapu daroh kalaki mo panahku karina si mengalo aku kubunuh merkita pedangku. Oda ku barangise mengalo aku, kalak si tertaban dekat si ugahan kenah ngo matema. Oke ne karina bangsa, poji kene mo umat Jehovah, kumarna ihukum Jehovah ngo karina si memunuh kalaki. Ibalaskan ngo kalem taba musuna tapi isasa ngo dosa umatna. Iendekan si Musa bak si Joshua anak si Nun mango ende idi. Gabi karina bangsa Israel ngo mendengkohkan sa. Si Musa pasakatkan si pesenget perpodi. Enggo kesapul ibegahkan karina pedah mengajari Jehovah taba bangsa Israel nina si Musa mo. Berhati-hati kan kene mo karina tanah singgo kumegahkan taba kene yariel. Padahkan mo taba duka-duka andene asa tuhutu setia kalaki mengulakan karina patin Jehovah. Oda ngorana-rana luap pendahi tapi ingong geluhmu. Uwei mo karina perentas idi asan dekah keneng gulu inageri sinaing ianan dene segejap nai ike parlay Jordan. Arin kena imai dokon Jehovah mombang si Musa, laus mokomi uruk abarim i negeri Moab i kaparan kuta Jeriko. Nai menangkeng mokomi deleng nebo janah tata mo tanuh kanan si sopelan dekah nenge naing kuserakan bay bangsa Israel. Mate moko ibabo deleng idi, bagi kakamu si Aaron mate ideleng hor. Oda ngo setia kene duana taba aku jana oda ipasangap kene aku ihadapan bangsa Israel senderang na takalay meriba kene merian igembar kuta Kades i padang gurun jin. Umernai odan dorok konom bengkat mi negeri si kubereken bay bangsa Israel. Pelin menatap ngoko kesan dorok i sindaw nai.